botshabelo ja pelo ya gare ke ya gamme ke re wa itse mo go la gompieno tsatsi kgare jana fa ke go leba ke a nyenya pelo ya me ya ipela ke gopola baka tse di fetileng pelo ya me e hopile kgodu e kgamathetse lehulo ke kiba lo baibai ke tlhoka wa pelo mmalobo bonaga e ntse tshetla e le legoelele mesepele e le matsoke gape e le melele ba ikabile ka dinaletsana tsa bone makauna maikutlo a sa nthobatse a nkgateletse ebile a nthemile tokolo la bofelo e le ka ntlha ya go tlhoka mme ke batla ba ba tshwanang le wena ba seyo mathong a me bothoko ba teng e le ja ntho e sa kgomege maikutlo one a gaketse o ka re moretologa wa podi thogo ya monna e sa bereke e emitsi elela ditshipi ke le di tshologa jaaka tsa e holoditseng ke feletswe ke mano ka re batana se senang meno e le ruri ke ithutile gore o bata moriti ke o eme moriti o botlhoko o gatsedisang pelo e sale e le leje e le sekwakwa e kwakwaletse tota monna ga tshwanna go tlhoka wa pelo lorato le le teng fa e le sengwe borobalo janonyane e ka nna botsomelo jano ga pelo ya monna ke mashi bile ke madi ya rema fa se tsaleng e gatsele ga tshwanna go tlhoka lorato le fa e le tsholofelo ke raya tsholofelo ya ga mmatsholofelo tsholofelo e ka go rutang gore modimo ebile o itse sa se dirang ke mmeti wa tlhwatlhwa mmeti yo mogolo mo kgapo wa diatla tsa gagwe ga se o kgwala madi ga o galalo tiro tsa gagwe ke tsa melodi le megolokwane tiro di phepa di obotsweng ditodi jalo he o itse gore wena kgale jwana o bopilwe ke monna a kile a itapolosa monna a itse go kolobetsa diatla tsa gagwe ka metsi bontle ba gago borobile dipodi naka fa ile bo magaolwane bone ga ke bue ba bokolla fela ba go bona le matamitu a latotse me go be e popomang metsi e le ka ntlha ya gago bontle ba gago borutile ba le bantsi gore tlhokwa ebile mosadi ke le jele botlhokwa tshwana fela le metsi a itshekileng nna letsana o kelello ya pelo e iketileng ebile gare ga bomme ba le bantsi ke wona o nkgatileng jaaka kala ya sethunya se sente ke wona ke go kgatileng go jala le go jala fa gare ga khubu ya pelo ya me for that I am truly blessed ke se go fa gare ga borre ba le bantsi ke go fitlhetse o disitswe ke moshawa wa dinaledi tse di bonolo ke re ke kopa lorato bare fa mmago a sena leselo o tla tswa fela o sa itse gauta ebile o ka se bone tsetsanyana e meno masou ka re mashi a tlhare setala le sone se kopa sa ga mma se kopa o ka se tlhoka le penne e nne kgwetlho mo go wena mosetsanyana wa go thubang kgwana gonne le ene ga se mompudu o ikwalang fela go thata ebile o boteng o epolwa jaaka mosima wa lebitla e re o lekeletsa o sale o le dinala di le leso ka re pekeng ya diphiri hela le kau re tsa ba itse ba ete ba tlhagisi ba re fa e se fela o le bosilo o le dinaka di le mileng o kgona go fula o tlhomile tlhogo fa batshe seng jalo o ka se none go nne lorato le ikobelwa and though like a shining tinsel ke kala e metsi kala e mabifi mo diatleng tse di kgopo ba re love is a marvelous golden egg maybe le gape ke mila o mosesane jalo he ha o sa bate go retelelwa se inele go ntlinele mo go lone ka iketlo sa fegelo o ntse o sepela ka ithole thubileng dikgapetana for when approached incredulously love will break you it will sunder your poor heart my friend but with piety love is the most beautiful of all dream catchers you will ever lay your eyes upon kare le tla go dumela and just like an epiphany le tla go itshelola jaaka motse wa badimo an all-time delightful symphony tsebeng tsa gago le kau rata
feta mo ka bonwang wa pole letsatsi makgabe ngwedi ditlhong o rate mo sehuba sa gago se ka go eletsang se re hela pelo se ja se ratitla wa mpolaya gonne e tare a go thoma matho wa kgarebe a go tswele pelo jaaka nawa ya moranang re a go kgoma a go tule bobebe le seriti sa gago se mo gomotse maikutlo a dipelelo ke re seo ke taelo e kgolo ya lorato le tlhotlhilweng lorato le sa kgoberegeng le senang le fa ile botlhole fa o ka le tshegetsa jaaka mpho ammaruri ke a go raya ga gona sebatana sepe se se ka go tlhakodisang ka re seo ke taelo. Ladies and gentlemen, Stream Jets.